Dagan din. Dagan chug. Dagan chug. What's your name? Hi! Ano eh? Balik. Take to. Hi guys. Kapoy siya guys. As in kapoy kaayo. Bati siya jogging basta hapon. Ay. Di mo kalanghap og hangin nga fresh. Dito to buntag ay kadlawon kay malanghap mo talaga ang hangin na fresh fresh pa nimo. Ano? Fresh pa nila. Ay mga anlirais ka ubo na. Mo to guys ay mo pag-jogging basta hapon guys no. Mga gaw na ako kauban guys. Sorry guys nakakatawa. Masapon jogging mo lang batik kayo jogging masapon kay di ka makawan og hangin dito nya pa nagsara mo hangin guys nya buntag kay every time every minute Every second. oh correct Every hour. yes malanghap mo talaga Every year. nya makusgan ka kay Every month. mo gana kag dagan kay nakalanghap makaghangin na fresh dito. Sunset. Vlogger to versus vlogger. Kanoy sa sunset. Guys, nice kayo sunset! I love it! Mas mo ako gilab niyo. Hey, Violet! Kaling! Kaling na ko kantang! Marisil! Kaling! Marisil! Dako kantang! Naon si.